Lapen aphrang pen recho atum ta, non kedo arecho atum ta kaningje alam haladak ketok do lapen kaningje do. Halabangso ta Kathar Sarpo, amen amatsi Sarpo. Alangli katdunde, lapen ajahak din kadruk lo tema, lapen kekat along along halabangke ajir ning o history lo, ma ning o history lo, ningje dam un-edet, non ke apor ta kavelo, ningje o apor ta kavelo. Non ilitum aphan, ilitum APHLC atum ke, la aphrang pen Congress tame, BJP tame, amonit ke eja per po jo, BJP pensi Congress, Congress pensi BJP pusi, ya, pharlo pharla pula, ya, lapuson chot anat apo jo, amonit itum ejat vet. Amonit itum ejat vet lo, lapusi alanglitum ke ilitum aphan kapachinineji aphan dok si kaike keklem. Rat aso jot ta chininedet nangji, luhak nangji. Anke alanglitum pachobei aling ta unpo, a-vote longbompo. La anke alanglitum poisa chobom longbompo. Hem le kimke det seta petang, te det seta non ilitum labangso ahem ke kikim lo ke di. Anung anatthu la barso kedo athai tangte det ke di non anta. Ni, kimke det ke. Lapen hala guest house ta, PWD guest house budi le jo akimi hedi. Arve kili saisi le nanglitum theklong. Tang ta tangte lang, arve kili dham dhum lo. Lason chininedet, pachininedetpo, lason akahingno alam, akam klem longbomji aphansi alanglitum aning kehang, lasi kabor-i. Lasi non ilitum, la lo alam, aron alam, than varet ke, alanglitum ta aphukar ting lo. Lapen aphukar ting lo, lasi la aphukar ting along, hala Bongo Sena atum, alanglitum aphan aphukar ting phai, aphu pahingno dunlo, lam kali ke lam ningje thap varet lo. Anke non ke inut a-EM abang, Harsing te, ki Rupsing Teron pu le pu. Alangli pulo, ne ke chinine pu bang rat aso le papisar anak pu badi, ipu. Pangsai anak. Ani amethang chinine te pisi kamreng thap varet lo. Amethang kachinisi ne kaningje nangji ke ante. Alangli la kitap pon ham pen, alangli pur ang pen ningje thek lo ma. Alanglitum, nanon, songkong po kedam bom atum, kipu ke Gandhi, Gandhi ke bang kitap pen ahok alam lok si kaningje, alangli Gandhi ke, alanglitum ke kachinine alam ko pachuke alam lok si kaningje, kalima kalang. Hai ma, kitap pon hai ma alanglitum, kitap ke pon hai ma alanglitum, hai he alanglitum, hai he alanglitum. Latum ante, lasi latum ke, la, rat aso aphan kapiluji akam lok si keklem. Ilitum ke kethan, pachini-et nangji. Election jongsi ilitum aphan, alanglitum chini-et aphi ta nangpehaihedet lote la ta chok. Seta chini nangji aphrang, amethang kopisi ke ma chini nangji la. Athema democracy a-government pulote monit atum chini peme nangji. Ilitum Karbi atum aphan pulo, Indian Army ta pulo, alanglitum survey det aphi pulo, je Karbi atum ke kachinine ta akele thupik pusi pu. Akita, akagos nang dolang neli chini ko, lapen la akagos NC neli CEM aphan lotoklo, 2007 aningkan. Je Karbi atum ke chininepikpo apot, kapachini akam klem nangji, lapen lake klem along, ne ta nangrapdunji pu neli halabangso ahut tok, neli halabangso ahut ke, neli halabangso ahut ke Registrar of Cooperative Society ahut, halabangso ahut. Seta CEM atum neliphan nanghang-edetlo pen kapachini akam alanglitum ta klemkledetbomlo. Lapen non anta alanglitum kapachini aning dokde. Lapusi ilitum kapachini apotsi alanglitum aning kithi, alanglitum aphu kaheno, non kejeplang. Anke ilitum aphan, lang, ahok alam pachethan longledetsi, hala alanglitum nelitum aphan nangkipu to, alamsi nangkapachethakdunpo, halasi apor papedampo pusi kamatha. Ilitum chethakdunde, nelitum hembang pen, Teron atum hembang pen, Kathar atum hembang pen chethakdun-etlo, la kachoklo. Lapen jongsi ako pine puthot nang ako thakdunji ra. Latum ke yo matha, chibisung nangnelo lake. Halatum paningje aling paningje nang. Lapen non pen apara ke, alanglitum ta kitap paje ponnon. Kopi pusi kepon un-edet ko alanglitum agari si kethelo eh. Di. Kepon un-edet tame kerente. Than un-edet tame kerente. Kipurdun abang ta ladak kedoji. Ari achardep dun atum ta do kerente. Ari achardep te ta rakita le bapi purong di kino. Dia pura kita ta pura he. Kethekthe atum, lasi kethekthe atum ke ilitum along, ilitum aphan nangpapejaponpedet nangji. Ilitum social media along ta to theklonglo, kethekthe abangsi, amek kave abangsi kejapon. La aphi kedun atum ta amek kave saisi, anke lake kluru grenade poma. Karbi Anglong aphansi, anke lake amethang le kluru chot kali. Karbi atum aphan kapekloji aphansi keklem. Lasi ilitum kechethan nangkok, amethang jongsi, alanglitum jongsi inghang atong pulam rui rui pulote la leson lake, inghang lake. Apa chirungthut, lin pachirungthut ana. Seta non ke Karbi atum aphan, non heta, biasa ho pulo. Alangliphan ke amen thanji longle pu bodi. Are, hala Ramananda Bhagat lapen Narayan Chauhan atum, hala Sarthe Phangcho alongle chidetlo, High Court order pilo, labang hini a-Bihari atum aphan phlunglo, lo alongle ke Sarthe Phangcho aphan pinon, pi apot hala phlung haihedet, la bi aphansi bi asangho aphansi amen thanji pu pu hai, di Karbi atum aphan amen than hai. Karbi atum aphan inglong aso atum aphan amen than hai, latum aphan ingchek hai, hala Bihari atum, Bongali atum aphan ke, ilitum alanglitum aphan ke lang select pu kali, seta ladak Sixth Schedule, la Sixth Schedule akitap alongsi ketok do, lake paragraph 20 pen, ilitum aphan pulo lake tribal area. Tribal atumsi ladak longle ta longchotpo, sakori ta longchotpo, job card ta longchotpo, paikhana aso ta longchotpo, lapen paikhana kethe ta me longchotpo, hem akethe ta, hem aso ta latumsi longchotji. Athe alanglitum la kitap ta pur haihe, la peklang haihe, athema alanglitum akahingno loksi, Karbi atum biruthe, inglong aso atum biruthe loksi alanglitum keklem. Lapusi kitap ta pur haihe. Athengthe je akitap le hodai thukok te, hodai thukok seta konatsi kepurji ma ta chinine latum. Lasi, non ilitum ke, APHLC atum ke, pithihek pen. Ilitum pulo, je paragraph 2, sub paragraph 7 pen. High Court ta pulo, law selam meji election, District Council, Council election kapedo aphan, pen voter list kaselam aphan, a law selam vek nangji, lahelo ilitum kipu, lapen lasi ilitum kachedan nangji. Non alangtum selam haihedetlo. High Court order pidet ahut ta selam haihedetlo. Selamle latum. Athema Karbi lapen inglong aso atum aphan alanglitum asap ta chinghonhe alanglitum. Alanglitum poisa chochot nangji, hala poisa abangke, bonglang pen ta me Bihari pen le long seta eject detlo, hala poisa si kerani lahenlo alanglitum. Hamren anatthu nanglitum chinilo. Tovar, la Hamren pen Guwahati kedam atovar. Baithalangso furpon pen atovar nanglitum damlote mahu haki. Along pen along ke, chainong kahelak atovar ason ana. Alanglitum la ta chitherak ri. Anta ilitum aphan jene ni puto. Amethang keklem non he. Arni si het tane leo, BJP a leader ahem damlo. Alanglitum a BJP a leader inut abang thilot lo ahem damlo neli dong pina. Nelitum ame. Ahem. Kejut ke atovar anta ave non anta inghan dasi. Alanglitum BJP along ningkan ko-an along neke dodun. Inghan dong plak plak henlo. A light anta ave. Ahok ko kali. Laga arni si het alam lo. La non ni pho bak aphrang. Kroher. Alanglitum dunlaplo BJP si. Haladak atovar anta ave. Hamren ata ni sita, tovar haselam un-e. Anta hala ilitum aphansi ako nangkejong dothu, therak re. Ilitum ke nangji ke na, pu helo. Tovar selam non. Development akam pu latum hangjo titi he. Development bang ho mele development ke puchot ne ke chok ke kali. Tovar selam non. Light pinon. Long, hem ta kim pinon. Jongsi ilitum inglong aso atum aphan jongsi pichot pulo tangte poisa akele ta dothuji. Ante hemso kali hem kethe le pinon. Netum APHLC hailote hem kethe si piji hemso ta kali. Lapen paikhana ta non ke lutchok nai phu. Tong kroi tiki. Solo paikhana lo pulo. Tete bar ta hinu. Kaya jamia pata ini ta pu porno. Ani ko pulo so ke. Akhirnya si itu APHLC itu ke piji. Lapotsi ilitum kehang ke lahelo. Jen lo ateng, Sixth Schedule ateng pen klem nangji, longle amo ta aphrang pen ilitum aram konatlo, lahei aram ako itum mana chipitwe nangji. Tripura ta lasonsi kehanglo, hala tribal atum. Netum alongle ako nangchehoi pen nangji pulo, seta alanglitum kehang der onglo. Lapot non ante kesunglo. MLA ta, MP ta, Chief Minister ta bang, Bongali atum saise hala. Lapot halatum thangta chedam un-e non. Ilitum ta kederlo. Der de non keder, derso apor dolang itum. La non apor kedo ako la non ningkan hini kethom angbong. Ilitum la kem kede, ilitum ke mo pi ke un-elo. Matha krang nangji Karbi atum. Non BJP atum lo, abichar dep dura hedi, non an abichar dep kepiso seta hedi, alanglitum ta ke 4G atum lo. Ilitum ke 4G atum lo. Lapotsi, neli ta ajir piding de deppo, la lo kasilang, Sixth Schedule ateng pen, RDC ta ajahak ke Sixth Schedule, pen lo puthe, sin akita ta pa, purai helo, chini ta chini ne, thanda pen, kopi a paragraph lo majak ta chini ne, Sixth Schedule, Sixth Schedule, pen lo. Ne pulo, la Kathar pu ne pansi pu, J.I. Kathar, Sixth Schedule apo asonsi kachikrong, ko ne kachikrong kachikrong pre. Alanglitum aphu chikrong no ne. Pulo. Itum aphu ti ne de ti le, di, la jongsi kemelo te itum amat, methang ajakong si kachepanpo ke. Lake itum aphu ti te, itum ta opo atum te. Klemlo la jongsi klem thekte. Seta klemkledet, ai klemkledet lote pilo itum keklem nangji. Alanglitum aphan larphak petitlo. Lahelo anke kelarphakji ke pilo. Election ahut lo. Lahelo ilitum ning kachipi nangji rong aso kadokave ta. Phere nangnelo lake. Non ilitum bang Catalan pu adim. Ha Barcelona, Spain. Bang kadokave thurpak. A independent nangji pu. Ilitum independent le kehang kali. Constitution along kedotang apot 244A itum aphan nangpivek nangji pusi itum kepu. Lapen Sixth Schedule along itum aphan a right kedo nangpitang an, netum aphan nangpa exercise, nangpacheharjak long nangji pusi ilitum kepu. Lasi ilitum aphan, ilitum kadokave ta phere le pin pen ako pini ke arve jangmut si monit do-o un-edetlo. Amen arve kejang ta kailo kali, athema arve kejang ta ahirjume ason. Nelitum laso Sixth Schedule Implementation Committee pen 24 plus organization pen keklem anta, keklem arni lote arve jang teki, lake ahirjume. La apotsi, labangso arnam, Hemphu arnam si itum aphan ahirjume nangpilo, ejakong ta nangpilo. La apotsi Hemphu arnam aphan itum chorosi, lapen alangli kipu ateng, Karbi atum kipu ateng, kipu, ilitum kroisi, ilitum chedang lonang lapen ilitum unji. La-ansi ningje si neli lam kangton. Long live! Long live! Long live! CAB go back! Go back! Go back! CAB go back! Go back! Go back! CAB go back! Go back! Go back! Panchayati Raj go back! Go back! No justice! No separate voter list! No separate voter list! No separate voter list! We want justice! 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 We want justice! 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 We want justice! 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 Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! To, chole lo.